Kapanımızın alğaşkı kadamına Ağbata sırayık. Haneke ağa, söz özünüzde. Assalamu alaikum, ardaqta ağayın tısqandar, jaqsılar men jaysaңдар, quda jekjattar, nağaş jiyender, böleler, et jaqın bawırlar. Endi Bazarbay akemizdiñ, Rayxan anamızdiñ surawı boyunşa bata beru mertebesi mağan buyurğan eken. Kudret küşt Allah Tağalağa şeksiz şükürlükler men sansız maqtaular bolsın. Osınday altın asıqtay aңsap küttürgen aңsar balamızdıñ dünyaga kelgeni, tusau keser toyı, Alla nasip etse erteñ mektepke bargan, üylengen, joğarı oku ornına tüsip öz mamandıgın taңdağan, übirli şübirli bolğan toyın tört közimiz tügel körüp nasip etsin dep tilemiz. Endi Rayxan anamıza rahmet aytkım keled. Osınday azamattay nağız azamattı dünyaga alıp kelip, altın asıqtay oldardı dünyaga alıp kelip, solar tärbiyelep, osı jön joralgıdan, kazaktın saltınan, dästürinen, jolınan jığılmay, osınday iyi amaldar jasap jatkandarıñızga rahmet aytkım keled. Al endi azamat Zuhra, toylarıñız kuttu bolsın. Osı kılınşağımız, aңsarımız eldiñ yeri bolsın. Bismillahirrahmanirrahim. Аса қамқор, ерекше мейірімді, кешірімді, рахымды Алла Тағалам, баршамыз жоқтан бар еткен Аллахым. Тамшыдан түсіп тағдыр берген, сансыз нығмет несібе ризық берген Алла Тағала. Осы кішкентай аңсар құлыңның жолын ашық ет, сүріндіре көрме. Екі дүниеде жүзін жарық ет, өзіңнің мейіріміңе бөленген сүйікті құлдарыңның қатарынан ет. Адамзаттың асылы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи уәссәламның шапағатына бөленген лайықты үмбеттерінен болуын, қазақ халқының абыройлы ұлы парасатты перзенті болып, әулеттеріңіздің Базарбай әулетінің мақтанышы болуын Алла Тағала нәсіп етсін, адал жар тауып бақытты ғұмыр кешсін. Алла Тағаланың сүйген құлы болсын. Әмин, Аллаһу акбар. Осындай той сіздерге де жығысты болсын. Ой, бәрекелді. Қошемет соғып қойыңыздар, ардақты ағайын. Ардақты ағайын, қадірлі меймандар, ағалар, әкелер, баршамыз мынау дастархан төрде жайғасып алайық. Ең бірінші келіңіздер, ағалар, жеңгелер, туғандар, туысқандар, мынау осы бір тамаша дүниенің баршамыз бірдей куәсі болайық. Бүгінде осы бір аңсардай апталды азаматтың тұсауын кесіп жатқан Сәкен ағамызға той иелерінің атынан орамал тоң болмайды, орамал жол болады. Осы бір өзіңіздің жақсылығыңызды, ниетіңізді берсін деген ниетпен иығыңызға шапан жабуға рұқсат етіңіз.